Nyob zoo na, los txog nroog Las Xaus lawm na, txog teb chaws Las Xaus lawm kho siab tiag tiag li os. Kuv los txog tab sis kuv niam nkawd tseem tuaj teb ces lub tsheb cav ntawm no yog lub kuv caij tuaj na. Ces kuv tuaj tos kuv niam thiab kuv nyab tus me tub tom teb na. Pem no yog kuv niam thiab me tub nkawd na. Coj peb mus saib kuv niam thaj teb zaub na, kuv niam nkawd tseem tab tom tuaj dob zaub. Zaub zoo tiag tiag li na, zaub thaj mab xaj. Ntawm no yog kuv niam thaj teb zaub na. Ob tug ua teb los ab pov. Tus no yog kuv nyab thiab kuv aib nkawd tus me nyuam tub ntxawg na. Kho siab tiag tiag li lawm, rov qab los txog yus tej qub teb qub chaw, yus tej zej tej zos. Tsis yog qub teb qub chaw, txog yus tej zej tej zos mas kho siab tiag tiag, nram peb zos no mas no tiag tiag li na. Tus no yog kuv niam cov zaub, zoo tshaj plaws li na. No yog zaub thaj mab xaj na. Kuv niam kuj cog muaj ib co me nyuam yub, zaub yub ub yub no rau hauv no ntau ntau no thiab. Zoo nkauj tiag tiag na, tej tsob zaub mos mos. Pom hauv no mas nws zoo li no tab sis mos mos xwb na, mos mos ntsuab xiab xwb. Li no na, kuv coj peb mus ncig saib kuv niam thaj teb zaub rau. Muaj pob kws thiab, cov no yog cov sib sib. Li no rau puag tom no, mos tiag tiag, tab sis zaub ntsuab ntau xwb. Nim no na, mos tshaj plaws li os lawm, ntxim xyawg nqaij npua noj mas qab tiag tiag li na. Tib co mos mos zoo nkauj tshaj plaws li na. Tom no yog kuv niam lub kawm thiab kuv niam nkawd taub dej haus. Ho cov tom no yog tseem yog kuv niam qhov hav pob kws nplaum, tab sis mas fab fab tag zog li os. Fab fab tag zog li tsis tau dob li. Tsis muaj neeg pab kuv niam li ces kuv niam ib leeg xwb ces tej fab fab kawg nkaus li os. Tej suam zaub tuab tuab ces zaub tsis tshua zoo heev, tab sis tej suam zaub sib sib mas zoo tshaj plaws na. Zaub thaj mab xaj xwb os, ntxim ntxim qab xwb na. Coj peb mus ncig saib kom tas. Hnub no kuv niam tuaj dob ces kuv niam muab dob ua ib pawg ib pawg ib pawg no, ib pawg ib pawg no ces ib pliag muab cov no khaws coj mus txhem ua noj na. Tuab dhau ces kuv niam muab dob ua li no. Kuv niam ua pawg ua pawg ua pawg li no rau puag pem no ntau ntau puag tom no. Tshuav puag tod rau puag nrad. Peb los saib ua ke na. Tuab tiag tiag. Cov no me me aiv nais rau qhov tias cov no nws tuab tuab. Tuab tuab ho tej tsob loj zog no ces nws mos mos tag zog na. Zoo no tab sis lub plawv mos mos heev na. Mos tiag tiag li os. Tej tsob no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Yog zaub ntsuab liab na, zaub ntsuab liab es cov kav loj loj ib tab sis nws tseem tsis tau loj. Cov no mas ob peb hnub mas muab tua tej tug las npua tsiab es rog rog mas muab coj los nyoj xyaw mas qab tiag tiag na cov zaub ntsuab no na. Tej tsob tej tsob zoo nkauj li no hnub loj tuaj mas tej tug kav mas luj nkaus caj npab xwb na. Cov no mas cov nyuam qhuav tsis tau muab dob es nws fab fab es nws loj tsis tau zoo, cov qhuav muab dob tag no. Ntawm no na yog kuv niam os, kuv niam thiab ab pov me nkawd. Txhob noj qhov ko mas ab pov, ab phib me. Niam thiab ab pov nkawd tuaj dob zaub ib hnub tsis muaj leej twg ua kuv me luag ces tso tus me me no ua kuv me luag xwb os. Li ntawd na, peb sib ntsib li no xwb, coj peb los saib kuv me daim teb zaub li no xwb. Es peb mam li sib ntsib dua na. Coj nej mus ncig lawm tom no, qhov tuab tuab tom no tso. Cov no ces tuab tuab tag zog. Cov no nws me me lawm rau qhov tias nws tuab tuab tag zog. Yog cov av zoo zoo ces kuv mus cev kev ceev zog los nej xav li cas na. Tuab tuab tag zog li no, tuab tiag tiag li os, ntawm qhov no rau puag nrad na. Tuab tiag tiag li os. Ntsuab xiab no ib plag no puag nrad zaub zaub xwb na. Zaub zaub puag nrad los rau puag tom no ces txij qhov sib zog sib zog no ces yog kuv niam muab dob tas lawm. Ho cov uas tsis tau dob ces tuab tiag tiag li na. Ok, li ntawd peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug rau nej cov uas caum kuv thiab os.